Janaballabha Girivaradhari Yashodanandana Vraja Janaranjana Jamuna Tira Vanachari. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Narayana Namaskritya. Naram Chaiva Naram Narottamam. Chayana Narottanam. Devim Sarasatim Devim Vyasam. Saraswatim Vyasam. Tato Jayamudiraye. Tato Jayamuragaye. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 8, text, Chapter 21, Bali Maharaj arrested by the Lord, and today's verses will be 33 and 34. 今日はシュリーマット・バガバタム第8編21章33と34、死に捕らえられたバリマハラージャを勉強します。Vritta manoratastasya dura swarga patatyada pratishutasya dhanena yortinam vipralambate. Far from being elevated to the heavenly planets or fulfilling one's desire, one who does not properly give a beggar what he has promised falls down to a hellish condition of life. 物乞いに約束したものをきちんと与えることができない者は、天界の惑星に登るとか、望みを満たすなどということとは程遠く、地獄のような状態の暮らしに落ちていく。Vipralabdo dadamiti. Vipralabdo dadamiti. Tvayaham chadyamanina. Tadvyalika palam bhungshva. Nirayam katichit sama. Vipralabdo dadamita. Tvayaham chadyamanina. Tadvyalika palam bhungshva. Nirayam katichit sama. Vipralabdo dadamiti. Vipralabdo dadamiti. Tvayaham chadyamanina. Tvayaham chadyamanina. Tadvyalika phalam bhungshva. Tadvyalika palam bhungshva. Nirayam katichit samaha. Nirayam katichit sama. Vipralabdo dadamiti. Vipralabdo dadamiti. Tvayaham chadamanina. Tvayaham chadyamanina. Tadvyalika param bhukshva. Tadvyalika palam bhukshva. Nirayam katichit sama. Nirayam katichit sama. Vipralabdo dadamiti. Vipralabdo dadamiti. Tvayaham chadyamanina. Tvayaham chadyamanina. Tatvyakra palam bhungshva. Tadvyalika palam bhungshva. Nirayam katichit samaha.
Nirayam katichit samha Samaha vipralabdha. Vipralabdha. ラダプタ Now I am cheated. Now I am cheated. 今私は騙された。 Dadami. ダダミ I promise I shall give you. 私はあなたに与えると約束する。 Iti. イティ Thus. このように Konoyoni. Toya. ファヤ By you. あなたによって Anata ni yotte. Aham. アハン I am. 私はである。 Watashi wa de aru. Cha. チャ Also. もまた Mo mata. Adyamanina. アディアマニナ By being very proud of your opulence. あなたの富をとても鼻にかけるようになって Tut. た Therefore. ゆえに Vyalika palam. ビアリカパラン As a result of cheating. 騙した結果として Bunkshva. ブンクシュワ You enjoy. あなたは楽しむ。 Nirayam. ニラヤン In hellish life. 自国的な生活で Katichit. カティチ A few. 2、3の Sama. サマー Years. 年 Translation. Being falsely proud of your possessions, you promised to give me land, but you could not fulfill your promise. Therefore, because your promise was false, you must live for a few years in hellish life. 翻訳あなたは自分の所有物を誇るという誤解の中で私に土地を与えると約束したが守ることはできなかった。すなわち約束は嘘となったのだから、あなたは数年間地獄的な暮らしをしなくてはならない。はい。Report. The false prestige of thinking I am very rich and I possess such vast property is another side of material life. Everything belongs to the Supreme Personality of Godhead and no one else possesses anything. This is the real fact. Ishavasyam idang sarvang yatkincha jagatyam jagat. Bali Maharaj was undoubtedly the most exalted devotee, whereas previously he had maintained a misunderstanding due to false prestige. By the supreme will of the Lord, he now had to go to the hellish planets, but because he went there by the order of the Supreme Personality of Godhead, he lived there more opulently than one could expect to live in the planets of heaven. A devotee always lives with the Supreme Personality of Godhead, engaging in his service, and therefore he is always transcendental to hellish or heavenly residences. Thus end the Bhaktivedanta purports of the 8th canto, 21st chapter of the Srimad Bhagavatam, entitled Bali Maharaj Arrested by the Lord. 解説私は大変な金持ちでかなりの財産を所有しているなどという誤ったことを名声だと考えることが物質生活の別の一面です。万物は思考人格心のものであり、誰にも所有できるものなどありません。これは真実です。イシャバシャムイダムサマムヤトキンジャジャガティアムジャガ。かつてバリマハラージャは偽の名声のために間違った理解をし続けていましたが、今や彼が最も高貴な献身者であることは疑いようもありません。思考人格心の最高のご意志により、彼は地獄の惑星に行かねばならなくなりましたが、主の指図によって行ったため、人が期待しうる以上の豪華さで天界の惑星で暮らしたのでした。
献身者は常に思考人格種とともにいて、主への奉仕についています。そのため、地獄も天国も超越して暮らしているのです。これでバクティベーダンタによりシュリマ・バガバタム第8編第21章、主に捕らえられたバリマハラージャの要旨解説を終了します。Shrishtam manamapi sachiputram atra sarupam shirupam tasyagrajam urupurim maturim goshtavatim Radha kundam girivaramoho radhika madhavasham prapto yasa pratitikapaya shri gurum dhamnatosmi He Guru Gyanada Dinabandho Swadandadata Karunaika Sindho Vrindavana Sinahita Vata Prasida Radha Pranaya Pracharo Matsamo Nasti Papa Mana Paradi Chakashana Parihare Pilajame Kim Bruve Purushottama Yavatinam Yata Yuni Yunam Chau Yuvatau Yata Mano Binamate Tadvan Mano Me Ramatam Twaye Bhumau Skalita Padanam Bhumireva Valambanam Twaye Jata Paradanam Twameva Sharanam Prabho Govinda Vallabhe Radhe Prate Tomaham Sada Twariyam Iti Janatu Govindo Vam Twaya Saha Radhe Vrindavanadi She Karunam Rittavahani Kripayani Japadabja Dasya Mayam Pradiyatam Hantaya Madra Balaharidas Savaryo Yadrama Krishna Charadash Parasha Pramodaha Manantanoti Sahago Ganayostayo Yat Paniya Suyavasakandana Kandamulai Nitaina Mineche Namirhate Sharamulye Nandite Chere Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Brinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Here we see the loving exchange between Krishna and his devotee. ここで私たちはクリシュナと献身者の愛の交換を見ることができます。Because Bali Maharaj has said to the Lord, I will give you all this land. バリマハラージャは主にすべての土地を与えると言いました。He started by granting Vamandev 3 paces of land. 彼はそれをバーマンデーバーに3歩の土地を与えるということで許しました。And he ended by saying that I will give you my body, my mind, my soul. そして最後には私の体も私の魂もみんなあげると言いました。But actually, all of these are incorrect. しかしこれらすべての言葉は正しくはありません。Because they did not belong to Bali in the first place. まず、そのものはすべてはバリに属しているからではないんです。How can you give something that doesn't belong to you? あなたのものではないものを誰かに与えるというようなことはできるでしょうか？ Because Ishavasyamidang sarvam yatkincha jagatyam jagattena tyaktena bunjita magradha kasasuddhanam. This Upanishad say that everything belongs to Krishna. ウパニシャッドはすべてはクリシュナに属すると言っています。The only thing that we have is what we use when it's given to us in loan by the Lord. ただ私たちが持っている唯一のものは主が貸してくれたものを私たちが使う権利があるということです。
So here also we find that when one approaches the Lord in devotional service, 献身奉仕をして主に近づいていくと私たちが分かることがあります。 even if one has some faults, 何か欠点があっても、 then the Lord is expert at eradicating those faults. 主はその私たちの欠点というものを除いてくださいます。 That's why Shukadev Goswami says, Akama sarvakamova mokshakama udarati tivrena bhakti yogena yajeta purusham puram. That's whatever desires you may have or not have, you should still go forward in devotional service. シュカデヴァ・ゴスワミは言っています。どんな欲望を持っていようがいまいが、私たちは献身奉仕を進めていくことができる。Because just by approaching Krishna with your desires or with a desire for liberation or for devotional service, Krishna will help to rectify and purify you. クリシュナに近づいていけば、私たちが欲望を持っていたり、あるいは献身奉仕をしようとしてクリシュナに近づいていっても、クリシュナはそれを使ってくださいます。In the Bhagavad Gita, Krishna says, Chaturvida bhajante mam jana sukritino arjuna, arto jignasa artarti jnani cha bharatarshapha. And that is that there are four kinds of people who approach me. バガバットギーターで言われています。4種類の人々が私たちに近づいてくる。One is somebody who's in need of wealth. それは富を求めているもの。So another is one who is suffering. 苦しんでいる人たち。Another is one who's inquisitive. そして非常に興味を持っている人。And the fourth is one who's in knowledge of the absolute truth and approaches out of a sense of wanting to serve Krishna. そして、知識を持っていて、そしてまた主に近づきたいと、献身奉仕をしたいと思って主に近づく人たち。Krishna says that all of these people are pious. この4種類の人たちすべては経験であるとクリシュナはおっしゃっています。But then he says, Tesham gyani nitya yukta eka bhaktir vashishyate, priyohi gyanino tyartam aham sacha mama priya. That the one who is in knowledge is the best out of all of them. しかし、この4種類の人たちの中で知識を持っている人が最高であるとクリシュナはおっしゃっています。But all of them are magnanimous. で、すべてはもう大変たくさんあります。Because anyone who has the inclination to do devotional service for any reason will become purified. どんな理由を持っていても献身奉仕をすれば私たちは浄化されます。Sometimes people come to Krishna and surrender, but they want something material in return. 時にはクリシュナに近づいて何か物質的なものをそのお返しに欲しいと思っている人がいます。Dhruva Maharaj is an example of somebody who wanted some wealth. ドゥルバ・マハラージャはそのような富を欲しがっていた人の一人でした。He was a Kshatriya. 彼はクシャトリアでした。He was only 5 years old, but he became very angry when he was offended by his father and his stepmother. 彼はたった5歳でしたけれども、王である父とそして義理の母に、侮辱を受けたときに非常に怒りました。And he approached the Lord, but he wanted some material wealth. 彼はその自分の物質的なものを欲しがって主に近づいたのでしたが、But when he saw Krishna, he said, Swamin kritartosmi varam nayache. That is that I thought I wanted wealth, but actually that wealth is insignificant. クリシュナを見たときに彼は言いました。私は今まで富が欲しいと思っていたけれども、富はつまらないものだということを私はあなたを見たときに思いました。
he compared the wealth through broken bits of glass compared to Krishna, who's like the most valuable jewel. 彼はその自分が求めていた富はガラスのかけらないようなもので、そして、クリシュナは宝石のようなもの、それと比べたからでした。And then there's Gajendra. He was in distress. ガジェンドラも苦しんでいました。And Gajendra, when he prayed to the Lord, he wanted to some help to become free from distress. で、ガジェンドラは主に助けを求めました。その苦しみから逃れるために。But even as he was praying to the Lord, he said, I know this is not the ideal prayer to ask you for relief from distress. その祈りの中でガジェンドラは言っています。私のこの祈りはその理想的な祈りではないということを知っていますけれども。The four Kumaras were very inquisitive about the Supreme Personality of Godhead. 4人のクマーラたちも思考集に対しては少し、興味を持っていました。But they were transformed into pure devotees by the association of the Lord, by smelling the scent that came from his lotus feet. しかし4人のクマーラたちはその主の蓮華の御足から出てくる香りによって、献身者に変わることができました。And there are many devotees like the gopis of Vrindavan who simply loved Krishna. They didn't inquire, they didn't want wealth, they didn't want relief, they just wanted to love Krishna. そのような例がブリンダーバンのゴピーたちにもあります。彼女たちはただクリシュナを愛して他に何も欲しいとは思っていませんでした。In the Brahma Samhita it says, Yam Kroda Kama Sahaja Pranayadi Piti, that if you approach Krishna out of Kama Kroda, if you're out of anger, out of lust, out of some kind of desire, Kama Kroda, Sahaja Pranayadi Piti, Vatsalya Moha Guru Gaurava Sevya Bhava, Santintyatasya Sadrishin Tanamapureti, Govindamari Purusham Tamaham Bhajami. All of these people, whether they're out of fear, out of anger, out of desire, all of them become purified. で、ブラマサムヒタで言われていますけれども、クリシュナに、例えば怒り、欲望、それから恐れを持って一緒に近づいたとしても、みんなは浄化されます。Not only is Krishna the supreme pure, but he's also the most intelligent of all persons. クリシュナは最も浄化された人というだけではなく、最も知性のある人です。And therefore, he knows exactly how to deal with each person in order to bring them to the perfection of devotional service. ですからクリシュナは各個人に対してどのようにすれば最も良いことをもたらすことができるかということをクリシュナは知っています。In the Srimad Bhagavatam, he says, Yasyaham anagrinnami harishe taddanam shanai, tato danam tajant yasya swajano tukadukitam. For some people who are attached to their wealth, I take it away so that they can feel dependent on me. シリマッバガバタムで言っています。ある人たちは富を求めて私のところに来るけれども、私はそれを取り去ってしまう。And in 5th canto of Bhagavatam, Krishna says, Satyam dishati artitam artito nrinam naivartato yat punar artito yata swayam vidate bhajatam anichatam ichapitanam nijapada pallavam. That sometimes people come and surrender to me. 時には人々は私に、服従してくることがあるけれども、But then they start asking for material benedictions. でまた同時に、物質的な恩恵を要求してきて、Naivartato yat punar artito yata. Again and again they ask for arta, they want wealth. しかし私はそのものに富を与える。But Krishna says, Swayam vidate bhajatam anichatam. I give them their benediction they want.
私は彼らが望んでいる祝福を与える。but I give it in such a way that they don't want it anymore. そのようにして与えても彼らはそれが欲しいとは思わなくなる。But instead, they become attracted to worshiping my lotus feet. その代わりに私の蓮華の御足に魅了されるようになる。So we see here that Vamandev told Bali Maharaj he has to go down to Sutala, the hellish worlds. ここでバーマンデーバはバリマハラージャにスタラ、地獄に行かなければいけないと言っています。But actually, in this case, the Sutala where he went is more opulent than Indra's planet in Swarga. 実際にこのスタラという惑星はインドラの惑星、天国の惑星よりももっと芳醇な場所でした。And not only that, Vaman was so attracted to the surrender of Bali Maharaj that he went with him to Sutala. で、バリマハラージャ、バーマナデーバはバリマハラージに非常に、魅了されたので、彼もまたスタラの惑星に一緒に行きました。And he stayed with him. そしてそこにとどまって住みました。For devotees, whether they're in heaven or hell, Krishna makes an adjustment and he makes it transcendental, so they don't care where they are. ディボーティにとっては、クリシュナが計らってくれたことが天国であろうが地獄であろうが、そのことを気にしません。Lord Shiva mentions this in the story of meeting Chitraketu. シバはチットラケートゥと会ったときにこの話をしています。Chitraketu was a liberated soul. チットラケートゥは下脱した魂でした。He used to fly in an airplane with a bunch of celestial women singing. 彼はその天国の女の人たちと一緒に、歌を歌って飛行機に乗っていました。And one day he saw Lord Shiva and his wife Uma, and Uma was sitting on the lap of Lord Shiva, and they were surrounded by some other by some sages. で、シバは妻の馬と一緒にいて、馬はシバの膝の上に乗っていて、その時は聖女たちが周りにたくさんいました。And when Chitraketu saw Lord Shiva and Uma sitting like that in public, he laughed out loud. チットラケットはその時に馬がシバの膝の上にみんなの前で座っているのを見て笑いました。And he said, just see, even a great personality like Lord Shiva is sitting with his wife on his lap. そして言いました。偉大な人、シバのように偉大な人が妻が膝の上に乗っている。And Uma became very angry at Chitraketu and cursed him. 馬は非常に怒ってチットラケートを呪いました。She said, for your offense in your next life, you have to become a demon. で、そして、彼、侮辱を犯したので、次の来世では悪魔に なりなさいと、呪いをかけました。But Chitraketu was a pure devotee, so he didn't care. チットラケートは純粋な献身者でしたから、そのことは気にしませんでした。He bowed before Uma and he said, okay, I accept your curse. そして馬に言いました。私はあなたの呪いを受けると。And Lord Shiva said, just see, the pure devotees are always fully dependent on Krishna. シバは言いました。純粋な献身者は完全にクリシュナに身を委ねている。Even if cursed to go to hell, they don't mind. 呪いをかけられようが、地獄に行こうが気にしない。Narayana paraksarveda kutaschana bhivyati swarga pavarga narakeshu apitulyarta darshina. For them, he said, swarga or naraka, heaven or hell, are tulya, they're equal. 純粋な献身者にとってはスバルガであろうが、ナラであろうが、天国であろうが、地獄であろうが、それは同じである。They're not afraid of any condition of life because they're always engaged in service to Krishna. 彼らはどのような条件の生活でも気にしない。彼らは、献身奉仕に従事しているのだから。
So if I make my own arrangement in this world for my happiness, 私の幸せのために、私が何か準備をしたり、計画を作ったりすれば、I'll never be able to find the perfect situation. 私は決してその完全なる状況というものを見つけることはできない。Even if I have the perfect material situation, I'll still feel dissatisfied. どんなに、不完全な状況であろうとも、私はそれを満足する。But if I follow the order of the Lord and do devotional service, then no matter what my external circumstances, I will feel satisfied. しかし、もし私が献身奉仕をするのであれば、どんな状況であっても私は完全に満足します。I've found this in my own life. 私はこれを自分の人生で見つけました。There are many difficult decisions to make. 私がしなければいけないたくさんの困難がありました。There are many situations where things become very difficult. 非常にそれを実現するには難しい状況がたくさんありました。And any decision I make seems like a bad choice. で、私が選んだその決心というものは非常に悪い選択であったようにも見えます。But what I found is that if I decide based on what's best for service, then I can never make a mistake. しかし私が奉仕のためにそれを選んだのであれば、それが最高であるということが分かるようになりました。Because even if I do make a mistake and my intention is correct, I want to do service by making that decision, then Krishna will make it right. 私がもしその間違いを犯していたとしても、私が持っていたその意図というものは正しいのですから、クリシュナがそれを正しくしてくださいます。Therefore, in the Srimad Bhagavatam, it is said, 11th canto, that if one runs with one's eyes closed in bhakti, one will never trip and fall. シリマ・バガバタムの第11巻で言われていますけれども、もし私が目をつむって走ったとしても、それがバクティの道であれば、私は転ばない。Because Krishna is always there to help the devotee. クリシュナがいつもそこにいて、献身者を守ってくださるからです。The other thing I've noticed in my life is it's important to keep perspective. そして、もう一つ人生の中で正しいと思ったことは、私がその将来性を保つということです。Mainly important to remember what's most important in life. 何がこの人生の中で一番大切であるかということを、Even while performing devotional service, to remember what's most important. 献身奉仕をしていても何が一番大切でしょうか。It's more important the mood of one's service than what one actually achieves. それは献身奉仕を実際に達成することではなく、そのムード、気持ちです。Because even if I get some good result, many other people have gotten much better results in the past, or they will in the future. 私がもう最高の結果を得たとしても、過去において他の人が私の結果よりもっといいものを得たことがあるし、また将来においても私が得る結果よりもっといい結果を得るであろうということを分かっています。What's irreplaceable, however, is one's attitude of service. ですから、奉仕に対するその態度というものが大切です。The more that one can intensify one's mood of service, the more the rest of one's life becomes adjusted properly. 私たちのその態度というものが献身奉仕の方へ向けば向くほど、私たちの人生は良くなっていきます。According to one's consciousness, different kinds of questions arise within one's mind. で、その私たちの意識に従っていろいろな種類の質問とか、そのようなものが私たちの心の中に。One kind of question is helpful and the other kind is not helpful. 一つの質問というのは、
それは助けになるであろうか、あるいは助けにならないだろうか。The most helpful question to ask is, how can I, well, the most of a helpful question is, how can I be of service? で、最も良い質問というのは、どうすれば奉仕をすることができるだろうかという質問です。Because it's my constitutional position. それが私の構造的な位置だからです。And a not so helpful question is, how can I enjoy? How can I be the center? そして、その良くない質問というのは、私がどのようにすれば楽しむことができるだろうか、どうすれば私が中心になれるだろうかという質問です。Also, there's two kinds of questions when some reversal comes in our life. もちろん2つの質問が私たちの人生の中ではお互いに相反することが起こってきます。The helpful question is, what is the lesson in this? そして、非常に役に立つ質問というものは What is lesson? Lesson. それは訓練です。And the not helpful question is, why me? そして良くない質問というのはなぜ私ではない？ So we can learn these lessons from Bali Maharaja's interaction with Lord Vamanadev. この質問の答えをバリマハラージュとバーマナデーバーのお互いの行動によってわかります。That if I adjust my life so that I can do more service, then it doesn't matter where I am. 私たちがもしより良い奉仕をするようにというふうに、改善していこうと思えば、それは私たちがいるべきところです。Krishna knows how to make the best arrangements for me. クリシュナは私にとって最高のアレンジメントをご存知です。So why not put it in his hands? ですから私たちはクリシュナの手に私たちを委ねないことがないでしょうか。And now let's see if you have any questions or reflections that will help to expand the conversation. これから質問と感想の時間に入っていって、もっと深めていきましょう。Haribol Siddhama Prabhu. 須田さん。Hare Krishna. All glories to Srila Prabhupada. Please, Prabhupada. Prabhu, it was a wonderful, the last questions which one has to keep in mind. So I was very much attracted by the second point, like the attitude and mood of developing a proper attitude while we do the service for the devotees and Krishna. So I want to know more, like how one, what is the correct attitude? How can I means I will be doing because I'm not pure, so my material conscious will also be a part of my devotional service. So how can I be consciously develop my attitude which is pleasing to the devotees and the deity? 須田さん、日本はい。語でお願いできますか？難しいと思います。難しい。はい、わかりました。はい。はい。須田さんの質問なんですけれども、非常に感銘を受けたのが、私たちが献身奉仕をする時のそのムードとか、その態度、アティチュード、それに、非常にその感銘を受けました。でももう少し突っ込んで、どのようにすれば私たちのその態度とかそういうものが献身奉仕をする上で、そしてまたディーティに使えたりディボーティに使えたりするときに何が良い態度なのかをもう少し説明していただきたいという質問です。Oh, what a good question, Sudama Prabhu. はい、とても良い質問をしてくださいました。Before we have a full feeling for devotional service, we have practice. 私たちが献身奉仕をする前に私たちは修練をしなければいけません。
in the Nectar of Instruction, Rupa Goswami says, before you have taste for the holy name, you should take it like medicine. で、ネクター・オブ・ディボーションでルパ・ゴスワミは、その味を味わうためには、その前に薬を飲まなければならない。And also, before I have this feeling of service or humility, before I have that, there's also what's called etiquette. そして私たちがその奉仕をしたり、また謙遜した気持ちになったりする前に、私たちはそのエチケットを守らなければいけません。Etiquette is executed more from the intelligence than it is from the heart. そしてそのエチケットというのは自分たちのその知性から出てくるものではなくて、私たちのハート、心から出てくるものでなくてはいけません。In fact, if my heart is bad, then my intelligence protects me. もし私たちのハートが悪ければ、その知性というものが私たちをその守ります。So, in a Vaishnava society, for instance, we emphasize, Lord Chaitanya emphasized etiquette. ワイシュナバのこの社会では、私たちは特に、チャイタニアの教えを強調します。Even if you feel very strongly in some way, be careful how you speak about it so that you don't cross some line and make an offense. で、私たちが何か強い言葉を言ったりするような時には、その時にはその話し方っていうのにすごく気をつけなければいけないとおっしゃっています。It doesn't mean don't say anything. It just means be very careful. 何も言ってはいけないということではなくて、何かを話す時には気をつけて話をするという意味です。So if we take these ideas, ideals and principles that we're talking about, and we keep them above our head as worshipable, that they're coming from the advanced Vaishnavas and from Krishna, and we worship them, even if we don't feel them in our heart, then as we follow them, we'll make advancement in devotional service. で、このことをその理想としていつも私たちが頭の中に入れておけば、そうすれば私たちのハートの中でその、より発達した献身者との交際にもつながっていくと思います。もうちょっと大きい声でお願いします。はい。I'm grateful, Prabhuji. It was so like always last week also every class was so informative, not only just informative, but it's a heart changing. In the last class also I found I was like struggling in my heart for one question, but your class, after I heard second time, it actually answered my question. So I felt so very grateful, and thank you very much for always guiding us. Thank you so much. Hare Krishna. はい、須田さんの感想だと思います。いつもそのバティスカプラブのそのクラスを聞いて、関田さんのハートが少し変わっていって、そしてその答えていただいたこと、そのことに対しても非常に感謝しています。ありがとうございます。Sudama Prabhu, he saved me once. ある時、須田さんはバイサシカプラブを救ってくださったそうです。He was still a brahmachari then. その時はまだブラマチャリでした。And I came to Japan with Satyadeva Prabhu, and I slipped on the stairs and I sprained my ankle. 私はその日本に来た時に、階段でちょっと滑って足をくじいてしまいました。And I thought it was such a bad sprain that I wouldn't be able to walk the rest of the trip. そのくじいたのは非常にひどかったので、もうその後の旅行を歩くことはできないんじゃないかと心配しました。But Sudama Prabhu brought me to his apartment and he gave me a treatment that his mother had taught him. で、須田さんはその時に自分のアパートに私を連れて行ってくれて、
須山さんのお母さんが教えてくれた処置をしてくれました。He took hot salt and he put it on my ankle. He kept applying it and he stayed up all night applying this hot salt on my ankle. で、彼はその熱くなった塩を私のくるぶしに置いてくれて、それを一晩中やってくれました。And the next day it was a miracle I could walk. 次の日に、奇跡が起こりました。私は歩くことができたんです。Due to Siddhama Prabhu's great mercy. Hare Krishna. それはシダマプラブーの大きな慈悲です。ハレクシナ。Hare Krishna. No, it was only Prabhuji's kind acceptance of the service. That's all. Thank you very much. Hare Sorry. Krishna. もうそれはもう私の私だけでなくってバイシャシカプラブの非常に大きな奉仕をしてくださるというそれが理由です。We'll just see if anybody has another question or a reflection. Yes, Anandamurti-san, Hare Krishna. Today's class was very nice because it was very impressive to know Krishna knows best arrangement for me. Krishna knows for everyone. Krishna knows best arrangement, and even the devotee don't care where they go or where they like suffer or getting happiness or suffering, because if we have a relationship with Krishna, then we are happy. And I want to know more about why Vamana Deva go with Bali Maharaj, because he is devotee and he want attracted by love from Vamana Deva, from Bali Maharaj. That's why he went with him to hell. Right. But that hell was very opulent. So that situation is very interesting and very like something special. So I want to know more about that. Hi. Hi. 日本語お願いします。はい、今日のクラスはとても感動しました。一つは、クリシュナは私たち一人一人にとってベストなアレンジは何かということをいつも知っているっていうことをが今日は胸に響いたっていうのと、もう一つはどこへ行こうとディボーティーは気にしないで、クリシュナと一緒にいれれば愛情交換できれば幸せだっていうところと、あとバーマナデーバが、バリマハラージが、ディボーティーだったので、その彼に惹かれて、それで一緒についていって、その地獄で一緒に住んだっていうところがもっと知りたいところで、すごく興味深くて、特殊な環境というかお話だと思うので、もうちょっと教えてくださいということです。Nandamurti-san's question is very important. アナンダムルティさんの質問は非常に大切です。Because it brings us to the most important aspect of devotional service. で、それは私たちにとって最も大切な態度というものを私たちにもたらすからです。You will find in the Nectar of Devotion that there are 6 characteristics of pure devotional service. で、ネクター・オブ・ディボーションの中で6つのその特徴というものを純粋な献身奉仕の6つの特徴を見つけることができます。The first is that pure devotional service relieves one from all material distress. で、まず、最初に純粋な献身奉仕は私たちが持っている物質的な苦しみを全部取り払ってくれるということです。The second is that it immediately puts one in auspiciousness. そして人を第2番目にはすぐにその吉祥なように人を持っていくことです。The third is that it puts one in transcendental pleasure. そして私たちを超越的な喜びの中に置きます。The next is that it's rarely achieved. そしてそれはすぐには達成することは稀です。The next is that those in pure devotional service reject even the idea of liberation.
そしてこの純粋な献身奉仕というのは解放という考え方も拒否します。And number 6 is that it's the only pure devotional service is the only way to attract Krishna. そして、献身奉仕をするということがクリシュナを魅了する唯一の方法です。So there are two reasons why pure devotional service is rarely achieved. で、2つの理由がその純粋な献身奉仕が非常に稀であるというのには2つ理由があります。The first reason is that before one comes to prema, one must have asakti or complete attachment to Krishna. で、まず一つにはプレーマーに達する前に私たちはアサクティ、完全にクリシュナに執着しなければいけません。And one must have that asakti to get to bhava. そしてアサクティをバーバを達するために達成しなければいけません。And one must have bhava before one has prema. プレーマーの前にバーバを達成しなければいけません。And asakti is very hard to attain. で、アサクティというのは、それは非常に達成するのが難しいという意味です。The second reason why pure devotional service is rarely achieved is because when Krishna awards pure devotional service, he gives himself to his devotee. で、第2番目には、なぜ稀かという2番目の理由としては、その純粋な献身者にクリシュナはご自身を与えるからです。Krishna easily gives liberation even to demons. 悪魔にでさえも下脱はすぐに与えてくださいます。And he gives the karmis material wealth with no problem. そしてカーミーたちにその富を与えるというのにも何の問題もありません。But because pure devotional service means he's giving his very heart to his devotee, he waits to see what is the mood of the devotee. でしかし純粋な献身奉仕っていうのはそのハートをその中に入れていかなければいけないので、Not only do we need to develop faith in Krishna, but Krishna needs to develop faith in us. 私たちがクリシュナに対する信念を発達させなければいけないだけではなく、クリシュナもまた私たちに対して信念を発達させなければいけないからです。Such dual faith that is between both persons is the essence of a relationship. ですから、そのようなお互いのその信念、信じるということ、それがそのお互いが持つための大切なことです。So the Srimad Bhagavatam says that those who take to the process of pure devotional service by hearing about Krishna, they can develop such a deep relationship with him. シルマ・バガバタムはそのようなプロセスをすることによって私たちはその深い、関係というものを結ぶことができるようになると言っています。The second verse in Bhagavatam says, Sadyo hridyavarudhyate trakritibi shushubish takshanat. That means that when you give yourself to hearing Bhagavatam with full surrender, then Krishna will give himself to you. He'll stay in your heart. He won't leave. で、その、もう一つ、第2番目の説であるんですけれども、シュリマ・バガワタムその話を聞いて、そして献身奉仕をすることによって、あと何だったっけ、What did you say? The hearing, Yes, those who hear Bhagavatam with love for Krishna, they listen to Bhagavatam, they attract Krishna. Krishna stays in their heart and he will not go away. そのハートから、心からクリシュナの話を聞く人は、クリシュナとの関係を持ち、クリシュナがその人の中に入っていって、そして決してクリシュナはその人から出ていかない。Also, 11th canto of Srimad Bhagavatam says, Vrisujiti hridayam na yasya sakshat dariravesha abhihito pyagoganata pranaya rashanaya dritangri padma sabhavati bhagavata pradhana ukta, which means that
when one dedicates oneself fully in surrender to Krishna, then he becomes connected to the devotee eternally. で、人が完全に自分自身を捧げれば、その人は永遠に献身者になると第11巻で言われています。The verse says pranaya rashanaya dritangri padma, which means that the devotee, because of the devotee's mood of loving surrender to Krishna, pranaya means a rope. So no, pranaya means love. Pranaya rashanaya means a rope. So pranaya rashanaya means by the rope of love, the devotee ties up Krishna and holds him. Krishna can't leave because he's so attached to the devotee who loves him. で、ディボーティーのそのムード、それが愛であって、その愛というのは縄で結ばれていて、愛の縄によって、結ばれていると、クリシュナはディボーティーから逃げることはできないと。You know, in Vrindavan, that Krishna is, he goes here and there because of the love of his devotees. He can't leave them. He never leaves Vrindavan. ブリンダーバンでクリシュナはあちこちへ行きますけれども、ディボーティーがクリシュナを愛しているので、ディボーティーはブリンダーバンを離れることができません。And in Vrindavan, Krishna never sleeps で、ブリンダーバンでクリシュナは決して眠りません。because he's always running after his devotees. いつも自分のディボーティーを追いかけているからです。You know, Brihat Bhagavatamrita says, after herding cows with his boyfriends all day long, で、その牛の世話をしても、牛飼いの少年たちといつも一緒にいます。Krishna comes home, and there's a big festival every evening when Krishna comes home. Everyone from Vrindavan comes to greet him, coming back from the forest. で、クリシュナが家に帰ると毎晩、そのフィーストが行われます。で、ブリンダーバンの人たちがそこに集まってきます。Actually, there's a kind of darkness because of there's so many cows that the dust from their feet that goes up and it blocks out the sun, so it's so dark. で、そこは非常に、暗い場所になっています。というのは、もう牛がたくさんいて、牛がその塵を持ってきますから、見えなくなってしまいます。Then they begin to celebrate because they know Krishna's coming home. で、そうすればみんなそれを祝います。というのは、クリシュナが家に帰ってくるからです。Yashoda greets him and at her door and bathes him, gets him ready for supper, and then puts him to bed. で、ヤショーダはドアのところで待っていて、そしてすぐにクリシュナを沐浴させて、ベッドに寝かせます。But Krishna doesn't go to bed. でもクリシュナはベッドに入っていきません。He sneaks out the window 窓から逃げていきます。as he wants to meet his devotees, the gopis, at night. 夜はゴーピーたちと会いたいからです。And before morning time, he sneaks back in. そしてまた朝になると、その自分の部屋にこっそり入っていきます。And he pretends to wake up and have his morning bath. Yashoda feeds him and he gets ready to go out again to the forest. そして、あたかも寝てたようなふりをして、そして起きて、で、ヤショダは朝ごはんをあげて、そしてまた外に出ていきます。You know, when Gopakumar, who had received the Diksha mantra, he was chanting his mantra, Gopal mantra, and coming ever closer to Krishna in the spiritual world. で、そのゴッパクマーラということを皆さん知ってると思いますけれども、そのマントラを唱えるとクリシュナがやってくる。But he had to go everywhere in the universe first. でも、クリシュナはまず、もうあらゆる宇宙に行かなければいけません。Because he did not get much guidance from his guru. というのは、そのグルからあまり指導を受けてないからです。His guru was actually a pure devotee. 彼のグルも実際には純粋な献身者です。And he gave him the mantra. そしてマントラを与えます。
But when his guru heard the mantra, he fainted out of ecstasy, so he couldn't explain it to him. しかし、グルがそのマントラを聞くと、甲骨の中に入ってしまって気絶してしまうので、その説明することができません。But out of gratitude, he continued to chant the mantra. でも、感謝からちゃんとマントラを唱え続けます。And he went, as I said, everywhere in the universe, the mantra took him. で、私があらゆる惑星、宇宙へ行くと、みんなマントラを取ってしまうと、クリシュナはおっしゃいます。And finally, after many journeys, he came to Vrindavan on earth. そして、もうたくさんいろんなところを回ってから、ブリンダーバンへ戻ってきます。And there he performed Sankirtan. そこでサンキルタンをします。That was the instruction of Narada Muni. それはナーラダムニの教えです。And from there, he went back to Goloka Vrindavan. そこからゴーロカ・ブリンダーバンへ戻ってきます。When he got to Goloka, he could see it looked just like Gokula Vrindavan. They looked the same. そしてゴーロカ・ブリンダーバンに行くと、そこはゴクラ・ブリンダーバンと全く同じように見えます。So he began to ask people, where is Nanda Maharaj's house? Because he wanted to meet Krishna personally. で、そこで、クリシュナともう直々に会いたいと思うから、どこにナンダ・マハラージの家はあるのかと聞きます。He saw an older couple and he asked them, where is Nanda Baba's house? で、そこで老夫婦に会って、そして、どこにナンダ・マハラージの家があるかと聞いています。But that older couple, they looked at him and didn't say anything. で、その老夫婦は、彼を見て何も言いませんでした。And he thought, I wonder, this is very odd that they would not speak to me. そして、その時思いました。これはちょっと変だなと。彼らは私に話しかけてこない。So finally, he found his way to Nanda's house. そして最後にナンダの家を見つけました。And he discovered the reason why that older couple could not speak. で、その時に老夫婦が話せなかった理由が分かりました。Because when Krishna goes to the forest in the daytime to herd the cows with his boyfriends, everyone in Vrindavan becomes stunned by ecstasy. で、クリシュナがブリンダーバン森の中に行って、牛飼いの少年牛に会っていると、そこにいるブリンダーバンの人はみんなそこで気絶をしてしまうということが分かりました。And that older couple, because they were stunned in ecstasy, they couldn't say anything, they couldn't speak. They were missing Krishna so much for the afternoon. ですから、その老夫婦はクリシュナに会って、その時にはもう気絶をしていたので、何も話すことができなかったのでした。And just as he arrived, Gopakumar arrived at the home of Nanda, everyone was celebrating Krishna coming back from the forest. で、ゴパクマーラがナンダ・マハラージの家に行った時、みんながそこに集まっていて、クリシュナを祝っていました。So Gopakumar, he then, in the clearing of the forest, he could see Krishna himself. そしてゴパクマーラはその森の中のものが全部はっきりとしてきて、そのクリシュナに会うことができました。And then Krishna could see him. クリシュナも彼に会うことができました。And then Krishna came running to meet Gopakumar. そしてクリシュナはゴパクマーラの方へ駆け寄ってきました。And he embraced him. そして抱擁しました。And Krishna was in such ecstasy to see his devotee had come back to him that he fainted. で、クリシュナはそのような時には非常に、甲骨の中にありますから、気絶してしまったりして、また自分に戻っていきます。And as he fainted, the tears were coming from Krishna's eyes. で、彼が気絶している時には、クリシュナの目から涙が出てきます。So much that the ground around him was becoming muddy, it was becoming wet. ですから、クリシュナの周りの土はずぶ濡れになります。
And all the devotees that had been with Krishna in the forest, they came running also. で、また森の中にいる、クリシュナの献身者たちも駆け寄ってきます。They thought, what has happened to Krishna? クリシュナに何が起こったのか。They thought maybe this person, Gopakumar, is a wizard sent here by Kamsa. で、その時にそのゴパクマーラがカムサが送ったその、悪魔じゃないんだけど、ウィザードだから。But ウィザードなんだったっけ悪魔みた Balaram, いですね。Balaram very lovingly took the hand of Gopakumar で and も、バラ he, ラーマはそのゴパクマーラの手を取って、he showed him how to use his hand to brush off any of the dust that Krishna had on his body when he fainted. で、クリシュナが気絶している時にはその誇りをどういうふうにして取ればいいかというのをその見せてくれました。And when Krishna came back to external consciousness, he embraced Gopakumar again. そしてクリシュナが正気を取り戻した時にまたゴパクマーラを見ることができました。And he told him, we'll never be separated again. そして彼に言いました。決してその別れてはいけない。別れない。So Krishna had been waiting for him for many, many, many lifetimes. クリシュナはもう何生も何回も何回も生まれ変わって彼が来るのを待っていました。So when somebody turns to Krishna through the path of devotional service, it's very natural that Krishna will make arrangements for that devotee to come back to him. で、ある献身者にとってはクリシュナのところへ来るというのは非常に、自然であることに思えるかもしれませんけれども、そのようにクリシュナがアレンジをしてくださっているからです。Prabhupada writes in the light of the Bhagavat. プラブパーダはバガバットのバガバットが来ました。Light of the Bhagavat. If you take to devotional service, you decide, I'm going to surrender to Krishna. もし、クリシュナの奉仕を受け入れれば、それはまず、クリシュナに身を委ねる。Even if you change your mind later. その後であなたのマインドが変わったとしても、Krishna will still drag you. でもクリシュナはあなたを引きずっていきます。Because he's so attracted to those who take to devotional service. というのは、クリシュナは献身奉仕をした人に非常に魅了されているからです。So Lord Brahma tells us how we can also become dear to Krishna. シュブラマーはどうすればクリシュナに愛しいと思われるようになるかと思いました。He says, Gyane prayasam urupasya namanta eva jivanti sanmukaridham bhavadiya vartam stane stita shutikatam tanuvan manobir ye prayaso jita jito pyasitaistir lokyam. He says, give up trying to understand Krishna with your intelligence. あなたの知性でクリシュナを理解しようとするのをやめなさい。Completely give up that process. その方法を完全に捨てなさい。And instead dedicate yourself to hearing about Krishna. その代わりにクリシュナの話を聞くことに捧げなさい。Worship the sound vibration that describes Krishna. クリシュナのことを話しているその音の響きを礼拝しなさい。Stane stita means wherever you live now, whatever position you're in, it doesn't matter. あなたがどのような場所にいようともそれは問題ではありません。Stay there. そこにいなさい。Stane stita shrutigatam tanuvan manobir, but dedicate your mind, your heart, your body to hearing the Krishna Katha. クリシュナ方を聞くためにあなたのマインドと体と心を捧げなさい。Then ye prayaso jita jito. The unconquerable, Krishna is unconquerable, but he becomes conquered by the heart of one who has dedicated him or herself to hearing and worshiping Krishna Katha. そしてクリシュナ方を聞いてそれを礼拝する人たちに対してクリシュナは自分が克服されてしまいます。クリシュナを克服することは絶対にできませんけれども。
どうもありがとうございます。あ以上で。りがとうございます。 Hare Krishna. Thank you very much, dear devotees. 皆さんありがとうございました。あり Hi. がとうございました。Can everyone put on their camera, turn off their mute, and say Hare Krishna? はい、カメラもつけてください。そして、 Hare ミュート Krishna. してハレイクリス Hare クリス Krishna. ナ Hare Krishna. Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Bol. Hare Hare Bol. Hare Bol. Hare Bol. ハレボー Panchakalamya Kripasindhaveva Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hari Hari Bol. ハレボ Hare ー Krishna. Krishna. バイ Hare スイカ Hari プラブ Bol. じゃあ。はい。